ka·chengaigen. Skanggipa uan runner up team-na ong·gen, gnigipao winner-na ong·gen, uan gittamgipa highest score ba highest goal-ko man·gipana ong·gen, uan brigipa best goalkeeper-na ong·gen. Nagenba ia pilak on·anirangkon an·chingni mongsonggipa an·chingni ia tournament-o sokgipa an·chingni chief guest Sir Jimmy D Sangmani jakchi pilak on·anirangkon on·anggen. Nagenba skanggipao runner up team-ni captain ia mikkangona re·bae gnigipa prize-ko ra·chakeode mitelbegen. Ai, jakkalrangko ine dakatna. Acha, winner-nikode ja·mano on·atengana. Ba, da·o joljol highest score ba highest goal-ko man·gipa ba goal gittam sikgipa Dreaming R Marak, na·a Forest team-ni Dreaming R Marak, na·a ka·sapae ia mikkangona re·babo aro highest score-ni prize-ko ra·chakna. Mitelbego. Da·o best goalkeeper, uan Forest team-onin ong·a. Mengku Marak, na·a ka·sapae ianona re·bapaode mitelbegen. Da·o, bon·kamai, uan ia kal·susaanio jean chegipa ong·achim, winner team-ni captain ka·sapae na·a re·bapabo. Acha, sengcheng Mister Captain, anga nang·ko on·tisa sing·na kusi ong·beenga. Indakgipa experience-rang ba indakgipa na·song namachianirangko da·al dakaha, a·bachengaoni bon·kamaona name kal·baemingna, da·o na·song ia Chanuparani title-ko ba first prize-ko man·aha, mikkangchiba na·song indake name kal·angkugenma, ma maiba namdakaniko dakna miksonganirang, na·songni team-rangna ba an·tangna kal·a skianirang ba maiba improvement-ko dakna chanchiani dongama, Captain? Donga, oe. Mikkangchiba aro nambate, ina bate nambate kal·na gita jotton ka·gen. Aro dal·gipaenggipa pilak saramberangko name kal·na gita skiangen. Mitela Captain, hai an·ching jinman jakpa dakna gam·e.